Yw'r seremoni Wobrwyo a Rheinald Williams. Ych chi'n ei bod wrth ymyl y Cylch Defaid trwy gydol yr wythnos. O'n i'n bod sedd o'r y sioed y fi, ond mae'n chi ddod ar hefyd. Dwi'n meddwl na ni sef o'r sedd o'r hefyd. Dyn ni'n gweld bod peth sy'n mynd ymlaen. Dwi'n gweld ti'n newid y siwt bob dydd. Ie, mae wedi bod yn sioed ar ddechrau. Dipyn bach o law, gnawn ddwy, ar o ddim sbwylio'r sioe, ddim i ni, dydyn ni wedi cael andros o wsnos brysur, gweld llawer o bobl cwsmeriad, neu paned iddyn nhw, dyna sy'n bwysig i ni, bod ni rhywbeth yn ôl i'r cwsmeriad. So, dyna ni noddi dipyn bach yn y ring gwartheg hefyd. So, ie, andros o sioe dda. Mae'n bwysig i'r cwmni ac i'r busnes bod chi yma, wrth gwrs yn diolch i'ch cwsmeriad, ond hefyd chwarae teg, ych chi'n noddi, a mae heb noddwyr yn y sioe yma, fe fyddai'n lotach o lawer yn bydda fe. O, bysau. Mae rhaid cefnogi y ffermwyr i hwn ddigwydd, yndoes. So, hein di'n bara menyn ni, y bobl yma sy'n ffarmio. A mae safon y stoc yma yn y gwartheg a'r defaid, does dim safon well yn ymbyd. A dyna ni'r maes yfed yn dyfe. Ie. Yeah. Mae hyn ddim yn bell lawr y ffordd o fan hyn, mae'r rhan fwyaf o hyn. Dwi'n gweld llawer ond yn ywan, mond yn y sioe yma. Mae yna un neu ddwy o ddiad allai reid fawr yn nhw. Ond ni'n gweld llond cilch o ddefed ar hyn o bryd nawr, a gwahanol fridiau. Ni wedi cael arddangosfeydd tebyg trwy gydol yr wythnos. Ni'n ffodus iawn yng Nghymru, yn dyn ni i gael cystal y lygfa. O, dyn ni'n lwcus iawn yng Nghymru, a mae pawb sy'n dod yma o Lloegr, Iwerddon a'r Alban, mae nhw'n deud na hon yw sioe o'r hefyd. A mae hwnna'n dweud mawr wrth yr Albanwyr yn dweud, achos nhw oedd yn cael eu cyfri fel y prif stocmen yn dweud blynyddoedd yn ôl. Mae'r Cymru wedi dal fyny awr ac wedi pasio nhw. Ond mae rhai gweud fe ath prif bencampraig y sioe yn y Cylch Defaid i'r Alban yn eni. Do, eto yma. Mae'n lot o'r rei ifanc yma sy'n dod i'r wlad i gyd, nhw wedi dyfodol y sioe yma i gyd. Ond fe fydda beth sy'n dda, dyfa, chi'n gweld yr ienctid yn dyfa, yn dod trwyddo'r siwmwyr ifanc o gati. Mae'n dangos, mae'r dyfodol yn ddiogel yn dyfa. O, neu gymaint o'r rei yn y Young Handlers, ddoe, yn y glaw. Becso dim. Becso dim o gwbl, faned i'w bywyd nhw. Dyna ydy'r dyfodol. Ni'n gweld Chrissy Joseph nawr a Caryl Howells yn mynd nawr. Da ifanc eto. Ie, ie. A mae Ivan Hughes wedyn fan hyn. O'r gogledd eto, gyda'r tiroedd gogledd. O'r llun yn rolau dwi'n meddwl ochr y Gynarfon fan hyn. Llon cilch o bobl ifanc brwdfrydig angerddol. Mae'r diwydiant yng Nghymru yn saff yn diwenni dwylo nhw. Diwydiant yn saff yn ei dwylo nhw, di. Ar y nodyn yna, Reinald, diolch i chi am eich cwmni, y prynhaw yma. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Wedi mwynhau y sioe ar hyd wrth nesto. Mae wedi bod yn sioe wych yn rhywbeth ar ragor, ydw e. Ar ddechrau. Diolch, Reinald. Mwynhewch a siwrnau saff adre i chi. Ie, diolch yn fawr, adi te.